Ya principia oficial el periodo de campaña del mga candidato local na entero nación ayer, donde tiempo pa del día del mismo Easter Sunday. Después el 3 días parte del Semana Santa este lang pasado semana. Junto yaman campaña el grupo del Partido Liberal, te encabeza el alcalde Beng Climaco, junto con el su entero council slate desde Distrito 1 y 2. Antes de andaman kampanya, ya anda sila atende con el misa na Carmelite na Boulevard y después iuna ya anda bisita con el Kenta anda banya na Lamar del Boulevard. We're very thankful to God for the Easter gift and my Easter message to everybody. Que como un zamboangueño comunidad, ya pasa kita na dificultad, na sakripisyo del Señor Dios Todopoderoso, ita mandale mira kanaton el su gran amor para kanaton. Como ciudad de Zamboanga, tapidi tamen kita que uni kita. Este ya queda tiempo, como te hablé antes, el propio tiempo ordenado del Dios, se empecé la campaña y aprecuragat kami anda pidi el voto, el ayuda del mga gente para nadila corazón ay esta kami para ustedes mira si kami ba merita para el bienestar del ciudad. Bien caliente man el sol, pero bien lleno del mga vivientes el lugar, después que puede poner con el oil spill boom del Coast Guard para maskin kilaya. Ya puede este ayuda prevenir con el mga basura desde otro barangay, Ginda na Kantoy Mar del Boulevard. Y este ya saluda el alcalde Climaco, quien ahora tacore como alcalde otra vez para el su akados término. In the political season, everyone is campaigning. May we all win for the people and hopefully pwede kami merita de ustedes voto. Kahit na necesita gatyo como un alcalde, un consejo que unido suporta el mga programa del atong mga ciudadanos. Kahit tormenta gatyo si kita consejo bajo na un diktadorya kita pribini el mga proyektos para eskwela, para mga slope protection y también mga police stations para kumigo man era dale tamen ka namon chance kay estel di amon tiempo ay liga man yaliga man tamen dito yung tiempo. Kanya-kanya diskarte el mga kandidato de konseho para di ila kampanya, donde tiene kanila diferentes campaign materials el tadali, junto di ila mga seguidores. Tiene también, yaman pasuena con el di ila mga campaign jingles. Sila ya anda también bisita con el mga beachgoers na karagasan. Ito mabentaha con el presensya del bien manada mga botante. I do not know, Bert. No yung pressure ko sa taman feel because I am just enjoying every moment of it. My pressure kasi being with the people, being with the group, being with Mayor Beng is already a victory for me. This is a real show of unity, no? Con el grupo del Team Yellow. Que alegre yun na first day, caliente el sol, pero alegre kami kay with our families, no? Como iyo, ay, oh, yaliba lang yun di mio tres bata, di mio mujer, mi sobrina, no? Para less expenses kita, duty service. Importante pwede kita man reach out iman na kuno si Conelente kay uno kita del mga kandidato kita kore councilor, no? Para na May 9, 2016 na election. Alegre también el antes vicealcalde Manix Dalipe. Después que tiene oportunidad manjunto man kampanya con el alcalde Climaco, maski no hay campaign material. Silencio taman kampanya el antes vicealcalde. Junto con el su familia, quien tacore ahora para na Kongreso del Distrito 2, bajo na partido del National People's Coalition, que adopted party del Senadora Grace Poe. Bueno man el andanza del primer día del campaña y pwede gani kita man round ng mga diferentes areas sa kina syudad de Zamboanga. Y tarindigane gatyo gracias con el diaton alcalde Mayor Beng Climaco Salazar por el oportunidad y el suporta que tadalele kanaton para manjunto na grupo. Yang man alcanzahan también el grupo del Partido Liberal y el congressional aspirant del Distrito 1 Monsi de la Cruz que ta suporta con el alcalde. Voluntarily, yes, I have been supporting Mayor Beng. No, we need a leader who has the great heart for Zamboanga City, and I hope that she will also have a councilor supportive of her, so that development will be faster. And as congressman, I would not put my own slate, but support the mayor. Ya bisita también ayer el grupo na Golf Beach Inabolong. Esperanzao el alborota ya el mga kalye este tiempo de la elección, siendo otra vez el mga candidato. El visita con el mga botante na di ila mga residencia para pedir otra vez el di ila suporta para este venidero elección na Mayo. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.